Dzisiejsze wejście rozpoczynamy raczej mało ciekawym etapem szaku żółtego. Wąska ścieżka delikatnie wznosi się ku górze, chociaż mgła, która dzisiaj występuje, dodaje nieco tajemniczości góry Sowi. Zrobiło się dopiero po około godzinie marszu, gdy dotarł na Jelenią Polanę. Mgła już nieco ustąpiła, właściwie została w dole. A ja przez pomyłkę zamiast żółtym szlakiem wszedłem na drogę Gwarków, skąd już miałem takie piękne widoki. Po około 2 godzinach marszu docieram na szczyt Wielkiej Sowy. Niestety wieża widokowa jeszcze jest w remoncie, chociaż udało mi się na niej być jakieś 2 lata temu podczas mojej pierwszej wizyty w górach Sowich. Zdecydowanie polecam skorzystać z okazji, jak już tylko ją otworzą. Z Wielkiej Sowy ruszam dalej szlakiem czerwonym. Tym razem moim celem jest Kozia Równia, która jest oddalona o około godzinę marszu. No i docieram do Koziej Równi. Na jej południowym zboczu znajdziecie niedźwiedzią skałę, z którą została wmurowana tablica pamiątkowa poświęcona Hermanowi Henkelowi. Dalej idę na lisie skały szlakiem niebieskim, następnie zielonym, żeby ponownie wrócić na Wielką Sowę. W drodze powrotnej przechodzę jeszcze przez szczyt Małej Sowy, który znajduje się również na żółtym szlaku, ale wcześniej go ominąłem. I dalej już w dół żółtym szlakiem z powrotem do miejscowości Walim.